Tere, armsad inimesed, tere üksvägi, tere hommikust, tere päevast, tere lõunast. Mul on teie ees siin täna jälle tore olla, rääkida järgmisest teemast või jätkuteemast, mis eile pooleli jäi. Nii huvitav on nagu see koht, et kui ma mõtlen nagu selle peale, et ma võiksin ju olla isekas, ma võiksin ju seda mitte teiega jagada, eks ju. Aga et mida see tegelikkuses loob, kui me julgeme paista selle valgusena, kes me tegelikkuses oleme. Rääkida seda, kuidas ma elan, mida ma tean. Paljudele see võib-olla on just täpselt miski signaal, täpselt see, mis on tarvis ja paljudele võib-olla mitte. Et kuulevad seda need, kellel on seda tarvis kuulda ja ei kuule seda need, kellel pole seda, kuulevad need, kellel on tarvis kuulda, ei kuule need, kellel ei ole tarvis kuulda. Et usaldada seda universumi ja teadlikkuse tarkust. Et tere kõikidele. Tänan teid kohe siin terve hulk kohal korraga. Mina vaatasin täna hommikul jälle, et minu internet otsustas mitte minuga koostööd teha. Aga siin me siiski oleme. Ja mul on armas olla siin teie ees ja aitäh, et te siin kõik juba vaatate. Tere hommikust, Lea! Tere! Ja andke märku, kirjutage süda, ma ei tea, pöial, tere, kus sa vaatad ja nii edasi. Ma seda pealkirja täna siia teie ette kirjutades teadvustasin seda, kuidas ma armastan energia, seda reaalsust, mis on energia reaalsus. Ehk siis seda, mis on tegelik tõde. Seda, mismoodi tegelikult asjad toimuvad. Ja siis ma viisin ka kokku ühe teadmise iseenda sees, et ma olen ju alati seda teadnud, nagu sünnist saadik. Lihtsalt ma ei ole teadvustanud seda. Et meie kõige põhilisem kommunikatsioonikeel on energiakeel, eks ju. Ja energia on kõik, sõnad, olemus, keha, loodus, see on kõik energia. Ja kuidas ma nüüd sellega kommunikeerin? Ja siis see maailm, kuidas me füüsilises maailmas oma reaalsust loome ja kuidas me kasutame vaatepunkte, kohe ma räägin siis, mismoodi see kõik nagu toimib. See on teadvus, mille me teeme punktiks. Eks ju. Et tere Svea, sind pole ka nagu 100 aastat näha olnud. Nii on tore sind näha. Tere. Tere Merje Pajuste. Aitäh, et te siin olete, aitäh, et te vaatate. Ma kutsun ka teised. Neid on siin rohkem kui 1000, kes on siis arvanud, et see grupp võib olla sulle panuseks. Eks ju, et vaatepunkt on tellimus universumile. Ja sellest ma tahtsingi täna rääkida. Mis asi üldse vaatepunkt on ja kuidas see asi nagu toimib. Ja selleks, et sa seda energiat teadvustaksid, selleks, et sa saaksid kätte selle koha, kui võimas on teadvus, kui võimas on energia, mida sa kasutad selle teadvusena, et kõiki asju luua, siis, ja kui sa seda ei teadvusta või kuidagi, me oleme niimoodi lipa-lapa, pole oluline, see energia, eks ju, siis me võimsatel inimestel on selline lugu, et me kasutame seda energiat, mis on meie kõige väärtuslikum vara, see teadvus, mis on kõige väärtuslikum vara, selliselt, mis hävitab, selliselt, mis nagu matab, selliselt, mis seiskab, selliselt, mis paneb nagu paika, selliselt, mis nagu loob kinnistunud elu, vangistunud elu. Et sellepärast on see vaatenurga, nüüd kõik vaatepunkti hakkame vaatama kõikidest erinevatest nurkadest, et sa teadvustaksid selle energiat, me vaatleme seda nagu uurime, teate niimoodi nagu tõmbame lahti ja uurime selle energeetikat. Me oleme põhimõtteliselt teadlased. Me loome selle teadvusesse selle teadmise, mida siis sa saad iseenda jaoks sealt
teadvustada ja see annab sulle siis rohkem võimalusi, et sa saad teha teistsuguseid valikuid. Et sellepärast ma seda jagan sulle siin, sest et ma näen nii palju, kuidas me võitleme mingisuguste energiatega, selle asemel, et tervitada need energiaid. Aga mis me võitleme, sest meil on vaatepunktid, millest me ei taha lahti lasta. Ja need vaatepunktid on peidus. Paljud nimetavad seda varjudeks, me oleme teinud varjutööd, eks ju. Me oleme rääkinud varjudest. Me oleme rääkinud kõik, mis sind trigerdab. Seal on peidetud vaatepunkt, mida sa 10 küünega kinni hoiad. Ja vaata, see on nüüd oluline teadlikkus, et kui sa seda julged nüüd vaadata, hakkad siia sisse, siia alkeemikuks, lähed alkeemikuks, siis hakkad taipama seda kingitust, mida iga trigger tekitab või siis mis iganes asi sinu elus on, mis ei toimi. Seal on sees kinnistunud vaatenurgad või punktid, mis loovad selle, et asjad ei liigu, asjad ei voola. Nii et siis vaatepunkt on tellimus universumile. Piret, tere! Tere Eve! Tšau kõigile! Sedasi. Aga siis vaatepunktist. Et mis asi siis on vaatepunkt? See sõna juba ütleb vaatepunkt. See on teadlik siis või teadlik või alateadlik hoiak, otsus, järeldus, oletus, järeldus, oletus või usk millegi suhtes. Alateadlik või teadlik hoiak.